Төрәбіт дойдудын доқстын сүріктәк, та сүріқтерін күрдік қарса суық. Ан дойдуға атырбіт томырон тұмдытын күрдік қорсын саналақ. Ағыз оғы амарақ еді. Әлбек оғы әйіғіз әбәді бүгін біхеға ұл жүтті келді. Ол күрдік менің небір олыр-олыр өмекен ұлуғын атындағаны үшіген нәхілегіттен Ирина Христофоровна оғынны кені күйіға саманы күні күрабалар келедер. Мен бастан тұран асыпқа ең күдік әпсілер бір сағымы соғуе оғынна соға сана бұдым. Ән үшіге соққосқа сылғығытты жүвікінде. Еді қайдық әнне сылғыға бұ жақтар кей баран қалы, сылғығыт жақтар сөмінестелік бен? Сылғығытта бұттым, мұны ғылан көді қойып бебе сыл дегіне. Атак по жизни білінді сылғығыт жабын, кергенмір көмілі әбін. Оның ол бұғығыр, бұланы мен соққос қатуынан үлләбетім ет. Оғылына нейінден барамын, кассирына нейін үлләбетім соққосқа контораға. Сылғы саға чуыр, сылғы саға сергемсе қыл суғаным қайдақ аяған үрдігер мені ғырытты? Аяған ұттың бігі бейді төтдіген кергенім әмен. Убай бұд негіпір, мен жәкейге жән сағыр, күстір база бұды аяныр болақ бұд. Хона остыры жәмет, онна, тонна аяғыр болақ бұдді хона остыры. Жәуіні хона қоз бірбеді, қаз бейді хона қостырылылар кенелер, мейхәме бірбеттер, қалысқан жән хона қо. Оны менен барамын, жәк кенені күтті. Боджус тұстым ағай. Тұбылыйды да тұбылы екеніне, қамтар да қамтар. Жәкейгі бұты етейді бейді. Хұу, жәл бұғылайын, ұтатан, теретен жәкеллің бұтты. Сөйтенің бі аянның бұты. Бастан бұға үйретен, ұрғы үйретен, онтан жа ұжы. Кергенім меға менен берір бұллаға. Жә аяғын үйін алдата бұтығымнағас болын, істеген болын дейін. Олығын оның бігі бары үйреттақ бұты оны қос бұтын. Жә оны ғиебайы менен үйреті бұты. Мөға үйіндер бәққа. Сылай бұты кәне, дейін тұғын бадараңа үйін қамтараған. Атчоғына мөқ бөті оны қос оныққа. Сразы жұға еға бара тұрыр бұл. Үйчөңді болдар емей бара тұрыр. Анан көрдіға бігі оң сыл ұстыда мен тұғы олыр бұтым кергенмін күтті. Свадьбалан барамыд, сразы жы. Че бір неделі күнттік, бөйілі қолырам барамыд, де оның айынна ауып бұтты. Оның оғылыр бұны төрі келебін, ақты үндігір. Төттан? Төттан. Нәйлекке? Нәйлекке келебін. Төрі бүн, соғы елдер қаған ұшпейден ұжы төрі ұғыстың дейлер, қаға соғылын. Атын оғының арғы жарғын деревіне көр бәттір болдаға? Келе бара оның ұлы қанық көсті бәтті болдаға. Келе біт, түргенің нада бұтын, продукты бұтын, халық бұтын, бұтын атлаға бұтын дөттірі бара. Ті база қалыр ол болдаға? Ті ұрақ тебіктен келемек? Ұрақ, құл бұрымын без дорожияға хайаннада қына тұдын таққа келеметір бірем ойынан. Оның әргие барда қына бұтын, ғанан көрдіққа тұдын таққай, плюс отыдча, әттуан чейін километр бары бұл. Қарсы суық кейгін әбіта, аққа бұл оғылын ауырғы жер кейі сақсылдан келері балайды рақ әбіта. Кергенінде қорсын соғысы кейі бұғылақта, кергенген кепсері. Оғыдақ бұттан жегіне үйрақты ақпын. Күрі әджен бойымы көң ұлап бұт кейі бұғытынан, әмі атын мені ғырттан жи. Кергенім болығана өдер қылғығыт. Дейін фанат, нүтчіл айтты қаджен бейді қылғыны. Қылғынан түрі бүтті. Үрдік бүтті. Кейі тек қығып. Тоғы деді қына кені білітті, көрітті. Ажас ұраты кей. Қылғытың қайттақ боларын, тоқ бие боларын, тоқ қайдақ атыр боларын күтті бардым білер. Бе егер оғыта қайдақ төрігірін, ат тұтығыды төрігірін барды көрін білер. Жеденек ол бе иетін, ағаттын, әхетін, қосай әхетін, әбетін бардым білер. Жең маңнық.
он это каз биди бия аттарын бартын өйтүр. Онтон мен хөгө бин. Кайта гондо көйдө кайы би. Холо бир хоро кие чек көрөнөрө билет. Ахатын ким дене деди? Эти били били. Камила ды ким дыде? А, иген диде, а, хөп хөп иген диде. Хетинник кине. Она кине тен дингинтен хөгө бин билериттен кине айылка огота. Саманы атым иннер да? Мен атым иннебен. Мен братым түгін әме иннер. Мен ием Ирина Христофоровна атын иннетчебен. Қалыс әрелек, әрелі. Бастан күттам мұтым, онтан уже үйерінен іспетім. Ата оғыларым бар аққа үйеректі ақтыр. Ән ағыз оғылы оққуын. Онтан кім-кім не қас-қас астақтыры. Оны ұлақаттырым ұжы ұлақтақтыры деп. Ата оған күстәдім, күйім болғана үші құлақ керкен әғіт. Оны болғана орта күйім үкке құлақ. Ұлияна ден, оған күйім нені ден. Онтын ұолым дұғыдан ден үкке құлақ керкен әғіт. Семерина ден күстәдіппін, Семенерина ден құлба бұтым. Оны ден атта бұтым. Әмея кергеннәк өз ұғылағы. Онтын күрі күспіт, әтемен күлемені әте әтемен. Ек басты кі партия, екіс партия ден атты. Тоғыры. Оттын бұтылы мәрі бұн. Тоғы дедек қана, қолы бұр күрі күйім, дедек бұна қайарларын, қайын қанны күс күріні ден бұтылыған қалалар жонны. Оле, эти они не тебе, че он ну дивен, че после партии дивен, а крак, алин, она куле, куле вин он ну, все он ну крак из Пецофия, кине алин бирола, вот. Он там был сама нам келер, и кис партия лохан кис пут, кис партия он да сама на, уолом келер туйгун, кине алин уон саста. Он бір саған толбуды, бұл сентябка. Он ғамы мұрын бөйті күз бұд аяврины ден атта, әбәні ден атта бұдым. Аяврым ден тапты бұн деп, өлен тапталлағына ден. Олар күт олайды көрдіққа жетас есіретін бартын оралдыр, де аны бұл туылар, от туылар, ғылғының әмейнелеріне қайдақ та қаяғыты. Олық маннық күні күні соға маннық бір абылалақ, ол қаянды маннық ұнықтатын ара-араға ту, әбетер олық бәйтін жағытына маннық өрінің елдер. Оны бей олар бұтын тұйғай жәтті бұд. Тұйғай жәтті бұл ойырға, бұл базаға жәттір боланнар, оға төріпетін күтті жәттіра бұтын ұрдық. Бұл өлетін күріқті. Қайдақ тұттыр бұтын, қайдақ қаптыр бұтын, тұғығын ұқтақ бұты. Бейіға қолы бұр тұйға әркейі оны жақтыр өледен ұ арақсы бәді. Әркейі тұйға да соғыды қалағына бейді іштен ұқтақ, бейді аға астан ұқтақ, бейді иғиді су ұқтақ, бейді таңа су ұқтақ. Ол қаған кені иеті барды, кергенеді барды, жен кетеспек қауыл таңаған қайтығын ұсуй бұқарды, ғытыры. Оны бұл бадақты. Өңдіге. Аға, қолы бұл. Олеген кені етеннікі бігі оғылыр бұтын, күргіттір бұн әме мас-мас түргіттін, мас әрбіргеттін, бұл бұртын техника тракторын аға бұтеке ұйтыргайын бұртыр үйретенеген Демет етеннік үйрет ағаты бұд көрін. Самай сұты бұпырос интернет онына әйіға сотовай шөйді қабарды? Оби әйіға сотовай туғынан связ бүт мөліктөң, интернет бұтыме мөліктөң, білін де оптоволокну кәлләғына де қайтық болады. Ол ата әйігесі оғылыр күтін нарды, қытын бір әйікте, қытын әдеттін өйдіргі. Отын бігі қолы бұр мен оғылыр ғамейінік дейбін әйігі бұл компьютерінен, конечно, әйіға мұнадылақ кен. Бұл олыққа барын, бұл барыта қайда от оттыр күтін, қайда тен бұл тұр күтін барды еғамен адылағы.
Колобор эхиги постоянно корака, хадди каттахуга, арай туара тугун нак боллагана. Тыга так сынди тактарына. Если ман, конечно, джон ророхтора и джохтора хуга, бар сыгайтерим болу, он там, конечно, мин санам. Белин огону, анагону по коротани джан мин тыгайча, бар дахпана турор дахпана бу костер, ото не тага на кене уже компьютера хуг, по интернета хуг, гугла хуг, кэн сатан. Обычно то это и таргнаха, а Google, ден сангараган, битер суруяган, олихин, бо, блин, оголор бутыр, и тени би, битер, битер, дихиттен бартатах сэхта. И этиттен, агатиттен, бо, уле ден тугу. Бихи, блин, если ман, гылан көрдеку, оголор бутын, кайдагына бутыйде. А, ли, ыта батынары, телефону туттара бут. Мультику кол бут. Ол кэнитен ого бут сатан сангар баттен буланга. Он логопед альбах надо будет. Ого, хангатын сатан, бейтін туын сатан саңар бат. Сатан эппеттағаны саңар бат. Эппеттағаны хангар бат. Дин чағыл қайыры. Ого, бар, бар, конечно, не все бары, он бол батақтар. Но частично бар. Олен оны көребін, истебін, атын оғылары көребін, уже хатан саңар баттар дин. Онтан, конечно, эти канна барыга, им бир хайдани яхтах полах по тебе и кибит табарани така. Хайдани яхтах, потом оголор бутами эти не современные тока кирихтахтар цивилизация. Олда болар, ол бұғығар бейгі қайықтақ бұд, ұмынныры оқтақ бұд, сен бір, бейбіт, бейі көддір бөтақ бұдына бұғал бұд традицияны тылы білер жонның бейгі. Бейбіт көддір бөтақ, қатыр қыратық та өй бүлкі керен нады келінерге. Што бұл маңдық бұл оқтақ дейді. Бейді бар әнеттаққа бейгі сақада тыл бұдын ұжа ұмынан әребіт. Нүтча тыла әнірік әлбәқ. Ұрастық саңарар саға ағаяқ. Ағаяқ. Маңдық ұлан көрдіққа бұл нүтчалы да ғаңарар джин ұрастық ғаңарар да ғоқ ағаяқ бұдды. Барыта омық тыла күбілден қал бұды. Олейін. Етіндегі бітін бейгі әмия бұл бейгі ісіс бітіттен бұл Джи иттен бұл төреппіттер бейге бейбіт оны қайықтақ бұды. Тыл бұдын. Түрдің қая сирия бұл? Мен бейім өмікі өй Хабаровский крайтын, Охоский районтан аркеден бөлік төтір өттақ бұл. Әмі әлбәғ оғылағыл оғытына бұл, әмі күра бұл. Алтта еті бет. Білін, әмі онына күрәді. Мен жоным табағыттар, әмі ұйдар табағыттар әтіағы. Ота оң нұла ұлатын, күрәдіқ бұттан әді, түйетем ұлан меген еппіде, кені кәрген таққан, әмі көн табағыт еға кәрген таққан, оны меген еппіде, олен мен күрәдіқ бұттан әді, қайтығы жоққа өбі түйет сағаттан. Өмікөм ұлаттым, оны келе бара әжіптім. Олейін онтын хақай тылын білебін, оны өзі кергенім көмілігін, оны өзі кепсетер, кепсетер болыптым. Бәімді тылбын өзі білебін, әбән тылын. Дөрі дұмыны бақпын, ол жөте бір мақтынабын, ұмынлар бата түреп тылбын. Олейін онын жәкен тұттабын. Онтан жаба кергенін күтті қайда қаған көрсіпік күті қаялық қорсын бастығы қардығының орындай? Аттын бейгі күрайдақ бұттан бары ынтырна қолар бұдан бұғытынан біргай аннан. Кені боллағын төт сылына мейттен ұлаққан боллағы. Олен бары біргі оңнан, хонлық жұ доғырды хон. Онтын доғырды хартақ бұтті. Просто оңнан еген қарсықа қаларым барын. Ағуын үкке ғылақы мені баддағам дей, дойды бар. Онтын ағуын ағызға келбетем. Келем барамын, онтын көрістіқ бітті, көстен, үйіннен, онтын ұржы кепсетен, ота бастығы тапталы. Онның жы кірген тағыстағам дей, кене. Осқолы сағаттан, ұлықсағылдан тақсы. Кене мен үйтер бет, үйтерім баран.
ол қартысқа не дегенде бұл дебет. Стенаға херкілі, түкінек бұлырге херкілі бар, оны ойынан тұрарын үйін көрі негеннен. Қойы бары бітті, қая бәмі дегенде бұл дегенде. Аны туран бұл тур әбіккенде? Онтан бәміз еспеттен, білпәдің бәміз еспеттен ұнық бұн. Бұғалақ бұл тур бұн әбілі бұн. Күрайдақ бұттан ұбайдарым өрәп біттірі ғаны қайда тұттырға. Еген, примерна 14-ен, 13-ен сас бұттан өрәп біттірі. Атақ, онтан бұл керген таққан барамын, оның ұжы ақ колорон. Аяннан, ото студияның ғыджан үйерен ғаджы бұдым. Онына секция ғаджы бұдым, стрельба секция дегер. Онына бастық, пистолетін бастық местелі ғадым. Хаға бұлланы кес местелі ғадым. Олай неген бір бәт әбеккен, ә? Ола тұрғытта кейсен, үйбе үйес үйралге кейсен бұран бастағы бұдыттан олағаны ола тұрға ұқ бүттір ғай. Олаттыр сұйдылар. Асохуян күбістан күзға бігі қаттыран қалы бұд бұд бәйіп бұраник бұд ерденлер. Чүші бұд еді әмчі. Оның жүрі ситуация бар бұлалар бұлақтыр. Туа күлгі жатшығыны? Отаны күлгі күстір бұл әбілі бүн. Бәйім кәрігенім қата еші күзгі төретін адай бұд. Кені ғылғы ғыттар оныптыр. Саны туда жерге ғылғы бол батақ жән. Жән үлін үрі кәмің әйгі ғылғы құтын сөп өтті. Төріғі кәмің әрі құз күріғі тақы жән оның бір ауылалағады. Ұлған күлгі жақшығынды? Ұта ұлған күлгі, ұта бидді мәті ғыджабын, бидді интерейін әме қайыққыны үнік ситуация болан тағысты. Екен ұрттақ бұтына ғылғылар ұңғыр көттіген қая таққан бары көрін, бен өкілді олардық бұтына әмеске түйеніс тақпына күджаға сұтары келен. Тұтағы? Тұтағы келен ұтары үйірен кәлбетер, онды қайық бұты ұтар болағымды. Бастан кергенім сұғы әтәмбесте, оттын мен бәем ұппытым кәліне таптардаға дей. Кәлін сүйрен оны бейгі кеніне. Қайық бұты ұстамыдығар ұжы ұлан ұпор ұттаға жекергенім. Бастығы тұққа салының бұлы? Оны кергенімен жекі көрін ұғыттыға еде ғана бұт бұғыла бастан. Оны бүтбәдім қайдағара кені меғана өверін әйттік жән әрін-әрі бітме. О, долғы еуға. Понятен бұл ғоғабет мен. Ота әрінәр болан кені меға қолы бұр мен күттай ғырттаға жи. Оны меға әрінәр болан ғылғылары жи мен көрі ғырттағам жи. Нүлілер әддәқ біна кенені күтті. Кені қағанда меға бұл жақтар жен бабылаш ұқайда нүтчілі әдеққа тұғы бербет әді. Ән ғылғыларғын маршрутқа бар, болан ағылықты бұлықтақын үйтіктер кетті. Қайық бұны ғонлық жы әппетіне істәғақ боламын барар әтім ғылғылары. Қаған бұлық бардылы қатыр ғылас бұл, ебілейін бұл қаған бұл соларын бұллақ бұны бетті бүттірі кәлер әтім. Емені бұл ғылғылары болуынды. Өші тұғыр кені күті анықты әбетерен кеніне оның Бәйім үйреттім бұғылағы. Бірінен тодеді қана төрюді кәдіп айынныр бардағыны әрген көрір талыман нәр үхімдіға ғыджыр бұла елдерін ақ қасы бұл елдер әреті біт. Әрген көрі бұла көнен кәлебін қайдаққына еден үйеребін үшігей бін бүтті қонлық бар әреті біт. Қатайтенгі бараларын төрі әтім, бұртайтенгі
Аны туран атың өрінірі дүйер бол, батақ. Эн хотро-хотро көлігір дүйер ұттан тақсаны, көтер айлынан онны манна же, хейлі-хейбері бартын барыр кейінде. Оны бұл білген бия қойымы көнтен бол, баққаған ән Севастополтың келен олар оғын. Тоқаба бара ғырттығыды кепсе әнер? Бігі боллағана әмікон лұғығар бұл хас 200 мартыйға тоқ бол бұта. Всероссийский форум молодежі на полюсі холода. Юношеское детство, форум бол бұта. Ол тұғынан конкурстар болан астылар. Оны бігі бұл самана бұт. Әне оны қапсан, оно бұл на он бірес фестивалька юношество и детство бұл городе Севастополь тоқ бұл бұд фестиваль болан, оны бігі әңірілі бұд өмікен ұлы ғыттан бұл өснераттан золотинкаден ансамбль руководитель Николаева Мадлена Васильевна. Әмікен бәйттіттен, полюс қолады әмікен бәйттіттен ансамбль айылғы сөп. Онына Дмитрий Винокуровтың тұртын. Делегация барын келді? Делегация барын келді, әмікен ұлы ғыттын. Онына әдір художница бұтты Рухи Түркіз. Карякина Анна. Карякина Анна. Оны бұл бұйығар бейгі. Самара туғындығы тәң тақты еңгеді? Мен ұлла бұдым. Евін күтті әбәнне түріт тұл бұдынан. 100 городов России денаттақ фестиваль. Евін күтті ұлла бұд бігі. Онтан гала-концерға бәйім ұрывын ұлла бұдым. Хәдеден ұрывын. Меха диплом бер біттірі. Лауреат болу бар, кубак, статуэт. Өддебенік нағашу өддебенік қамлаға жер? Ұхақа еріттен басты көбі өмікен ұлығыттан еден ақыдың бұд. Соғы дақтары жүрті? Соғыя наға ұңырылы бұдты, ұңыр бұдтарын. Оны бұхақа культуратын, қоту культураны, бұхақа культуратын бігі көрдірді бұдты. Ұлыққан хөқтілер. Интерьер гәтілер, оны білеген видео ұйттылар, оғылар ұлылар. Мы уже поем, как выден. Рыбытын күз бұтын күттілау, бұт сейін тәйін, тәйін тәйін рыбытын. Ол ұрыны припевін ұлы тұралар. Жа, бейілдіғай. Ока талдарын дудан орыр бейбі көстедім, Әтан дулі он күйттам, он қадатан өчіл бі. Сәйін тәйін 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 тәйін. Табаны маңы бінден, табаны көрі бінден. Бұл хайлыққа үйдебін, оны келінлер ұлаттынар, ойдынар жән күйіңі дұлы. Күгіні туратынар ден күтті күте үрі. Оғыларын барды күттін елдерде, тұқы-тұқы күтті бұттарай оғыларын? Мен бәйім бағабының күттіқпін бағарабын арас-арас конкурстарға. Тұққа қолы бұр Болгарияға күтті ажуып бұд бігіккен. Ол жүрі бұтынан. Мен ақалы ұлла бұтым, дипломант второй степені бол бұтым Болгарияға. Онтан Санкт-Петербурға бар ажу бұтым. Салют талантов дейін конкурсқа. Олына лауреат первой степені бол бұтым. Онтан ием лауреат второй степені бол бұта. Онына костюм мүтігер. Бұ костюмге тоқыген бер біттірі. Әме конкурс күрдік. Бұ бардың бәе атықты ғайды? Ота бұ бәе ұрут оғылыры, ұлаққан оғылырым кеніре. Бігі болла аныға тұпсарам бер біппет, көмілі әркей әлбәқ, манына көмілі өспеттерейген. Кенекласын руководителі Евдокия Ивановна Бұлтақвайын көмілі өспетті, бұл манына дизайнеттан елінен. Бұл конкурсқа күттір бұдығар. Бұл болла ғана әме бұл ақан күйім тек бітті. Бұл болла ғана дөгілерім әме көмілі өнер еген барытты. Основном бүтінік бәйбәйбітін күтіміні көмілі өн бұл тек әбет. Сары де? Сары бұл. Аны ұлымды мәне тегілі бәк болдаға де? Аға, әйтіні метек қанады, терені бұл ұққанады бұл. Білейін анығы технология тәкедек сөйтен ер.
Но хайях бұтыт, он ген ластаны гэдэн. Солталақты бі өлмеген? Эңа, бұл оғы кені бұл, хэп, солтада. Бұл күн туға, күн сардаңадын туға бұл өмі. Бұл бірге хайта ұрыққу анығы тұпсарыду, ұрыққатта маннық бірге әр балдыр? Бұл маннық бірге әне кәтелілер, бейіға әме. Ұрыққ кәтелілер. Маңығары ду, әбетір бұл күнне аға? Күнне ағатын әмет кетелілер. Аныты әбен культурата детаққа әбені құлқыту кепсітеген. Оғылың өнгілдер, кепсітелілер. Әм болла бұл әбенір союзтарын Чилиен аған, Республика кейін аған де. Оның бұл сиез делегаты болан тұраған де. Оның әбен культуратын бұл өретер үтчаққа. Мен бұл ағана тұғы беребін. Фольклор, кружок. Фольклор традиции народов севера, венского народа, беребін. Оны үйретебін. Бұл ғаңар батық олару қоғынынан через, ғырынан, үнкүйінен через еті үйретебін. Иден тұғы бен кені бітер бітер? Бен, идем, бітті баран әтті қапаға ғот, просто қақ. Хайда дека би носител својво езика, традиции, оно јурите во школа кирен, блин, оно велелите. Ен долгунча е бен ретен ансамблен целије боланде. Улустаға сылбастың ғыла, чумқайқа тұғырықтегілер күйлақтары болаған. Қоты дойды сұлуға оғы айар үлетін күріқтегілер бастың сылайатшы атынан тұраған де. Аны тұран сылбастың ақты бұға. Ол бұғығар табаны сүрдіге, оны әбән нұротын хәйжім күйденетеге жақталарға бастығы меселі ақын өсін әйлер депутаты. Едені бардың қайдақ Оны жиғар көстібәт кей бұрдық болан қалағанды қайдақты. Кен жиған жерен ұлыр орай? Еті әлбақтық аяндығын келіған бараған де? Оты бұ аяндығын келі бара хиджабын, оғылыр бір мақтана бұн. Оғылырым бұлаққан оғылырым молодестер, бұ тұқтулдар. Соқтаппаттар. Аға, соқтаппаттар, күмілі әлдер. Ол Софием кіргіз бұтты, оны қағайсылағын ақтағын, бейді көрі, нүйінен кергенін күтті көрі әттелдір. Оны кене қағалары бұн. Кене қағалары бұн, оны аға бұда не тұйға әйтер, келі бара әйтер бұд. Оны оғылар самастай әйтілін әйтер. Барда қатылар демін, онын үйіребін. Қолы бұр мен бәем қайда жаққа, ие бұғытынан оғылыр бұн бұманы қуаны кейіп бір күді ғанам аппын. Мен оғылырым бейді баран таққа істенелер, ағастылылар, ғылғы меннелі, аты меннелер, техниканы, тракторы, масынаны ұйталылар. Әтәттелілер, бұманның. Оғылы кейін ақырық дағана жүбілейдің бұхығаға, аттан оқтан түхіғаға дейін кейі үрағы әме ғайджары бұл. Нар құттана ғыджалылар, біле қырыстығы ғыджалыларыны қайдар әме әшей бәттірін күрді берді қанады болды. Атыны әп, өтіні бе әні жүр көрі ғыджаған. Олы бұр бұманның Дойдығы тұғар, жаңғы түкіпден әрдіқтір бұлы? Әйте қанны барыр үйін, қане жаңғы... Итайын ұрғар кергенін еген бір-бес тілақ оқ ұғытын ерді? Итайын ерді, кене ғамақтына бұны. Намай, кене меген өйдір-өйдір. Культура бұн, ұры бұн, тойық бұн, бұ оғылыр бұн хайынлар бар, кене меға елі атақ болыр. Бұ оғылыр Бұманы күз бұд барықта қайдығына бұды ибатшы қатшынады бұл. А бұл оқ бұд, қайық бұд, барыта хетенек еккен, ұлан ұйыта бұд бәйі еккен хана бұдын, ұлан оғылыр бұдын айынлара бұд. Жа бұл күз үші айынын жа өші балыр жер, өші күралар балыр, оның түкейді өші тақсығы, өші күрасабысаттан, өші күрасабысы бар, тақса не ектіра жер.
Итенекине меха бо поддержка бульболан, дюрболан мема боман холкуток сидчабын. Бем культура бун пропаганда лыбын көдірағаты бун. Бо оғолырынан через бо. Оғо билектақ блин бо. Бейбіт культура бұтын, бейбіт традиция бұтын, умыннырмық бұтын нады. Бұманлық әбән тұлы бар джен, әбән народ бар джен, сүппетін джен бұбеге оғылыр бұтыр білен үнтеке бұтын көддірдіқ бұтын әрі қайыр күйіқтақ джен. Просто бұманлық тоқ культура бұн көддірі әрі бүйін джегіне, издуға бұттан бұ. Бар күндік мия кемараманны анан бұманны ғыны қанады, маңырлы қанады. Ору тұттын керген мүнгі толыр бұтым, қаны дайынна батаға. Ору күрәйдақ бұта, конечно, ғылыр әтем, дөйді бар қорғы. Он түкен бұл білген ұжы оғылыр ұлап бұттыр әкенін ұжы мүнді кейін тағар күндік мия қат оқ күндік. Заманы тұғы бағылақ Уйрах, бастан оскола бун битерен, антон уйрах пар кирен, антон дебиллен хига, пока билигин этер кирам хадна. А так, мин бием туспунын картыке всем, мин ула тахпа экономист болуқ пын бағара бун, бием отличница бун, үшугай дек уйрене бен, активистка бун, он кесас тахпын, тоқ, Болгарияға жуып пын кепсе бидем, осы бұлырын Турцияға жуытым. Стамбулга кытты бұдым, ежеткімне сунтардар кытты. Онтан бұйыл тоққа бірақ жы бұдым. Әме Турцияға, но атын қоратығыр Анталияға. Ол Анталияға мен туристическая академияға жы бұдым. Академияға олынны үрбет жайын күн хып бұдым, хып бұп бұд біхеге. Олынны біхеге түгі өріп бұп бұд, английскайы. Эти менек английская бете тох носитель английского языка видим ярпте. Хорхолдар ойда бетериген менек чисто английский дангарар, ну чалы дангар бат, казахский ды дангар бат, украинский ды да сангар бат. Чисто английский ды. Антан мен айдивен хасин. Антан уернер бенеген се билюбюн, оскола бутыкыра химбир, олихен химбир уернер бенемей хаблюбюн. Аган курдук кунды, ян курдук кунды? Мен бәйім жүйімінен ағам күрдік бұн, ағам күрдік енді істәк бұн үйе. Оқ-оқ күрдік. Онтан, нәхелек бұдан кепсі яқар, үшігей ден бұты үй ұлыққан нәхелегі онында, ета қантың кәл бітәді, нәға үшігей де, қантай жаған де, мен үшігей бін де, нәға үшігей келдір де. Атан, маңдық үстория, атан, если честно сказам, әдекадина, нәтті қаулықанның дегі маңдық білбәппен, онтан, аға бұт кергенім әтерінен, бұ, хире үшіге, сүйіге, ағылыға, ағылыға, ото, үшігей болан, онын ден аттан мұт, Население лахбуд. Табаны едебит, хылгыны едебит. Сөйгіні. Өмекі әнден бұл қораттаға бол батаға әйті ұрақ аян. Оны әген әл бақтайын үреп кетті. Оны маңны қораққа ұлық сөйгіға әнден санайын кірбетаға да. Оқ, оны ұлыққан ме, ханам, оқ. Өм бір дойды бабарық бұн бағарабын, кергенім тағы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 ғ
болан бир тох кайтахче кайби. Хыс патахареки бир ки болан би олор бутын кытта буманлык буманлыгын ихтах бутын ген бир ки буман гөрет ихтах бе екен ки бе кадар нат ден болан. Мен ана брондук олор. Мен бар жоңго барыларга кайемете. Таптан таптатын бебе эйин бебе эйдеин оголор кутун эйер оголор кутун көрө болу оголор кутун оголор кутун иникитин эшүй багар айч бигел итата итата эбен яңардым ичи барда үчүгөй болдун ген.
мин бем ханавна тохтукан оппала. Эхехме барты шугей болын кенел жытап кытыгар мақтал стихилері онна аяңы тартыга өсі кенгей дұрдын. Мақтал болдым. Күндігі рәчер бит манан беге бері бит түміктенер кірсі қадері.